processional hymn is number 336, on page 296, number 336. Praise to the Lord, the Almighty, the King of creation. O my soul, praise him, for he is thy help and salvation. All you who hear, now to his altar draw near, joining in glad adoration. Praise to the Lord, who doth prosper thy work and defend thee. Surely his goodness and mercy shall daily attend thee. Ponder anew what the Almighty can do, who with his love doth befriend thee. Praise to the Lord, O let all that is in me adore him. All that has life and breath, come now in praises before him. Let the Amen sound from his people again, now as we worship before him. Asperges me, Domine, hyssopo et mundabor. Lavabis me, et super nivem deavabor. Miserere mei, Deus, secundum magnam misericordiam tuam. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Asperges me, Domine, hyssopo et mundabor. Lavabis me, et super nivem deavabor. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tuum da nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Exaudi nos, Domine, Sancte Pater, omnipotens aeterne Deus, et mittere dignere sanctum angelum tuum de caelis, qui custodiat, foveat, protegat, visitet atque defendat omnes habitantes in hoc habitaculo, per Christum Dominum nostrum. Amen. Inclina, Domine, narem tuam ad me, et exaudi me, salvum pax servum tuum, Deus meus, sperantem in te. Miserere mihi, Domine, quoniam ad te clamavi tota die. Laetifica animam servi tui, quoniam ad te, Domine, animam meam levavi. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Inclina, Domine, narem tuam ad me, et exaudi me, salvum pax servum tuum, Deus meus, sperantem in te. Miserere mihi, Domine, quoniam ad te clamavi tota die. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie Inclina, Domine, aurem tuam ad me, salva me. Salvum hoc servum tuum, Deus meus, sperantem in te. Miserere mihi, Domine, quoniam ad te clamavi toto die. Aedifica animam servi tui, iacte, Domine, animam meam levavi. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Inclina, Domine, aurem tuam ad me, et salva me. Salvum hoc servum tuum, Deus meus, sperantem in te. Miserere mihi, Domine, quoniam ad te clamavi toto die. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam, Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite, Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Ecclesiam tuam, Domine, miseratio continuare mundet et muneat, ut quia sine te non potest salva consistere, tuo semper munere gubernetur. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae beati Pauli Apostoli ad Galatas. Fratres, si Spiritu vivimus, Spiritu et ambulemus. Non efficiamur inanis gloriae cupidi, invicem provocantes, invicem invidentes. Fratres, et si praeoccupatus foris homo inani quo dilecto, vos qui spirituales estis, cuiusmodi instruite in spiritu lenitatis. Considerant te ipsum, ne et tu tenteris. Alter alterius onera portate, et sic adimpleritis legem Christi. Nam si quis existimat se aliquid esse, cum nihil sit, ipse se seducit, Deus aurem suum probantem quisque et siccem semidipso tantum gloria habebit, et non in altero? Unusquisque enim omnis suum portabit. Communi Gerardum is qui catechisator Verbo, ei qui se catechizant in omnibus bonis. Nolite errare, Deus non irridetur. Quae enim seminaverit homo, haec et metet. Quoniam qui seminat in carne sua, de carne et metet corruptionem, qui autem seminat in spiritu, de spiritu metet vitam aeternam. Bonum autem facientes non deficiamus, tempore enim suo metemus non deficientes. Ergo dum tempus habemus, operemur bonum ad omnes, maxime autem ad domesticos Fidei. Bonum est confiteri Domino et sanctum Bonum est confiteri Domino, et salvare nomini tuo, Altissime, ad annuntiandum magnae misericordiam tuam, et veritatem tuam per noctem. Alleluia, alleluia, Quoniam Deus magnus Dominus, et Rex magnus super omnem terram. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore ibat Iesus intimitatemque Capernaum, et ibant cum eo discipuli eius et turba copiosa. Cum autem appropinquaret orte civitatis, ecce defunctus afferebatur filius unicus matris suae, et haec vidua erat, et turba civitatis multa cum illa. Quam cum vidisset Dominus, misericordia motus super eum, dixit illi: Noli flere. Et accessit et tetigit loculum. Hi autem qui portabant steterunt. Et ait: Adulescens, tibi dico, surge. Et resedit qui erat mortuus et coepit loqui, et dedit illum matri suae. Accepit autem omnes timor et magnificabant Deum dicentes: quia propheta magnus surrexit in nobis, et quia Deus visitavit